No szczęść Boże. No słuchajcie, proboszczu, za mną łazi cały czas ten taki natręt, co mu tak kanalizację obiecali, no. I łazi, głowa mi truje już na tym łepie Montela, że już nie wiem co robić, Słuchaj, no użyj jakichś sloganów. Slogan, no na przykład powiedz tak, że na inne cele też trzeba było przeznaczyć i to będzie w następnej kolejności zrobione. No. No, a na zebraniu we szkole to się pytali, wiele te kosztowały garaże, co są na farze zbudowane, wiele kosztował ten dach miedziany, nie? A co ja mam powiedzieć, że to zeżarło cały budżet miasta? Jak się nie zamkną, powiedz im tak, że wprowadzamy podatek od kołów. No co to, Gorolu, jedynie wiesz co to są koła? Od rowerów. Skoro szofery mogą płacić podatek, to ci od rowerów też. I tak, od koła z rurką 20 zł na miesiąc, od koła bez rurki 15 zł, a od dryratów, ponieważ to jest do dzieci, to ino 3 zł. Obejrzymy, czy będą dali wargować, no.